gente como tú y como yo éramos poco. No encajaba nunca, no encontré mi sitio. No tenía nadie como tú al principio. Sigo buscando con la levantera. Bonita infancia grabé en la mollera. Tantas volteretas que hasta un día nos vimos. Ya no quedaba nadie y tú seguías conmigo. Tengo 500 comentarios en Instagram. Una ventana grande para ronear. Me faltan dedos de las manos y de los pies. Si cuento lo que estaban y ahora no se ven. Ahí cambiaremos la lógica. Ahí saltaré por las nubes contigo. Ay, yo sin ti no soy nada. Caminaremos el mismo camino. Espejo de mi alma. Al destino yo le pediría. ¿Dónde vamos? ¡A nieve! ¿Subiremos o no subiremos? No sé. Esperemos, hoy no. Que tenemos que subir, no se ve. Se está nublando por allí, tío. ¿Cómo subir? Qué niebla. Al principio sí se ve. Al principio se ve un poquillo blanco. Sí. Mirad. Bueno, pues ya estamos preparados. Estar allí en la montaña. ¡Vamos! Está todo nevado. ¡Vamos! Yo creo que quería tocar la nieve. Vamos a tener muy mala suerte. Aquello que está lleno de nubes, pues allí tenemos que ir. Así que veremos a ver si no tenemos que abortar misión. Pero hay nieve, es importante. Está, tú habiendo nieve, ¿no? Estás contento, ¿no? Espejo de mi alma, al destino yo le pediría que te quedes conmigo a los restos de la vida. ¡Al chullo! Caminaremos el mismo camino. Espejo de mi alma. Al destino yo le pediría que te quedes conmigo. Para los restos de la vida. Una puerta oscura en mi cabeza que da pa' una montaña y una cuesta. Voy por la vereda hasta saltar una red. ¿Está dónde que subí? Que yo estaba lleno de rencor. Allí a la nieve. ¿Qué pasa? ¿Estás nervioso? Cuéntanos algo. Cuéntanos qué estamos haciendo aquí. Subí al chullo. Y tengo ganas de tocar la nieve. Y de correr ahí la nieve, de calarme los pies y tener que cambiarme de calcetines. Que me enchalaba. Este ya es el octavo pico de Andalucía, el último. Quiero mandarle saludos a Rafa Osero, que subió al primer pico con nosotros, a La Piñosa, y se puso morado, parecía un extraterrestre. Muchas gracias. Salía la otra vez y he vuelto a nacer y a morir de rodillas y me puse de pie. Me diste tu mano y me he vuelto a caer, a ser indomable, a liar la otra vez. Vamos a conseguir nuestro reto personal. ¿Cuál era nuestro reto? ¿Esto? Subir a Chopicandalucía. Pues ahí estamos ya. Vamos a pasar por zonas de nieve. Esperemos que no haya hielo. Si no, tendremos que poner los crampones. Esperemos que no. Y ya está. Ante todo, intentaremos no ponernos en peligro. Si se complica, pues nos damos la vuelta y la montaña estará aquí para otra vez. ¿Es así eso? Bueno, pues llegamos a la zona complicada. Madre mía, está el paraíso. Qué bonito. Con ello, todavía llevo buscando eso que tú tienes, que da lo mejor de mí, y eso me mantiene
y he vuelto a nacer y a morir de rodillas. Me puse de pie, me diste tu mano y no he vuelto a caer. Al día la otra vez y he vuelto a nacer y a morir de rodillas. Me puse de pie, me diste tu mano y no he vuelto a caer. Arrancaré las ganas de volverlo a hacer. Tengo que mirar por ti, por mí otra vez. He subido a la cima contigo y desde allí podremos ver lo que vendrá después, lo que vendrá después. Y he vuelto a nacer y a morir de rodillas. Me puse de pie, me diste tu mano y no he vuelto a caer. Al día la otra vez y he vuelto a nacer y a morir de rodillas. Me puse de pie, me diste tu mano y no he vuelto a caer. ¡Tío! ¡Que estamos llegando! ¡Estamos llegando! ¡Octavo pico conseguido! ¡Vamos! Venga, súbete, Chati, que ahora subo yo. Toma, grabarme. ¡Bueno! Conseguido. Conseguido. Soy de donde el sol nace y hace las paces con un trabajo que se muere. De donde reina el paro y ese descaro, que al fin y al cabo todo lo puede. Donde Lorca, Picasso, Sabrina, Machado y la Lola tuvieron que marcharse porque costaba trabajo tener trabajo y, cómo no, seguir cargando el cartelito de vago. Soy del sol del sur, de aceite y sal, del sitio que me vio nacer, de mi ciudad. Del sol del sur, de aceite y sal, del sitio que me hizo ser quien soy. Del sol del sur, de aceite y sal, del sitio que me vio nacer, de mi ciudad. Del sol del sur, de aceite y sal. Bueno, pues vamos a decir adiós al Chullo. Reto conseguido. Y nos vamos porque por ahí vienen las nubes muy chungas. Y además está previsto que llueva dentro de una hora. Así que vamos a aligerar, que nos mojemos lo menos posible. Se contagia, soy del secreto de la vida, soy del sol en la cara, de las miradas, de unas manos llenas de harina. Soy de los niños que se entregan y que todavía juegan arrastrando el pantalón. Soy de los viejos que navegan y que todavía llevan un niño en el corazón. Y soy de la mano de obra que escribió su propia historia. Soy del pueblo que miró, soy del espíritu que guía a la risa y la alegría. ¿Por dónde va? Por eso. Soy del sol del